Middle East hojik tawreba war sida ina mamangi video du so ina panjakiba ma Red Sea se Houthi ki side gi close tawreba gi wari mem tabiramani ko aduna ngasi oina su Red Sea da Houthis na Saudi Arabia gi oil tanker ani masu missile attack tawroga pura mai na tumna chakre ko Red Sea da hoje akanba war ama hore aduna marak sida Saudi gi sa sana strike tawba hore Houthis ki side gi aduga koi gi Strait of Hormuz ta sunga si se Iran gi side gi missile attack amasung drone attack tawroga jahaz ama hit tawroga dumaina hoje mai cha aga lai gi pausu lai aduga hoji Iran gi side gi high Strait of Hormuz ta makoine attack tawriba jahaz se si karamba country gi no habadudi clear na hoji laktri ko adugu masi su lakani aduna Middle East ki wari sida hoji Middle East ta Iran amasung Houthis ki pullaga hoji US amasung US ka moi allied oil country sing ja sida kana hoji attack tawgi thabok sathari ko aduga US gi side gi so Iran gi mafam singda yara strike tawgi thabok sathari aduga hoi India gi oiba madana India gi hoji New Delhi da yam kana students sing gi protest tawri maroi na hoi gi exam gi paper leak oiba ga mari lenana Union Education Minister fam thadok kadabni habagi hoji leri pa protest asu yam thi hoji cancel lakre ko aduna maram wara kanda masi Delhi khakna tana ato pa India gi city khara du hoji expand tawre ko aduna hoji yamna chaw wathok am oire aduga Rahul Gandhi gi side gi so Congress gi side gi so yam kanna masi gi matang sida students sing da support tawroga hoji protest di yauri ko aduga Manipur da su koina ngarang hanchi ujabada hogi Congress ki side gi su mari lenana strike tawgi wari masu yaure ko aduna hoji India gi ona su lairiba hoji phibam si New Delhi gi side ta hoi central government da lairiba phibam si ka afabu oide maramdi masi gi paper leak oibasina maram oiraga student kya gi mioi kya amagi punchi mangkhre ko adugi mathakta satra kaya amagi mahoi gi future su compromise tawgi phibam da lakpanina sigi su achogo wathok amoire hoji hoji ki ona di aduna information khasi pijaraga video sigi ona de loisin jarge